KT channel panin ah mimal kim a thakin hong muak kik ing ei maw. Tuni in ah i gen dingin ah bang hi ding hiam cih leh, Israel-te i vanleng ahi nambat 139, tua pen 1976 kum in ah kha 7 kha ni 27 ni in ah, bangte hiam cih leh a galte uh Palestinian-te in ah na na guksak uh hi. A vanleng a hawlte a siam loh man hi lo. A vanleng sunga thau tawi pawlkhat in ah a ut loh napi lam va paipih ahih manin ah, a taktak in ah hih vanleng pen Athens lama pai dingin ah a kidawi a pai uh ahi hi. Tua bangin ah vanleng tungtuang in ah sitna khempeuh kisit in ah thaute a tuamtuamte pen a pua lo dinga a tuat uh vanleng hawlte zongin ah lungkim tak le lungnuam takin ah vanleng a hawl uh ahi hi. Tua laitakin ah hih bangin ah haksatna hong thuak mawk hi. Zingsang hong hi in ah, vanleng ahi ci ding kuaman thei lo, tuang pah dimdiam uh in ah nuam takin lungnuam takin leng uh hi. Hih tengah a tuangte pen Israel mite vive ahi zaw uh hi. Vantungah hong lengto vingveng in ah sang takin ah hong len khit takteh, makaite hong pau in ah, tu in ah kawnggak kiphel thei ta hi a cih lianteh hih pen damiahte tapongte adingin ah remcang a hun lem penpen hong suak pah lian hi. Tua danin ah thau dok kha in ah, a bang khat uh ciangin ah tua migilo tengin ah thau tawi pah in ah, na omna tek va tu vo, dai vo, om hi siat vo, ci-in ah hong pau gamgam uh hi. Tua tengah amau i huat penpente in ah Israel mite ahi uh hi. Tua bangin ah amau kibawlsia ding cih a theihsa uh hi ta hi. Hihte pen migilote ahih manin ah ei hong bawlsia ding hi cih pen amau pen tel lua pah lian hi. Tua ciangin ah hih a hijack-te maw, damiahte pen vanleng hawlte lamah pai phei pah in ah, lei lampang panin ah kihona khempeuh pen manlang takin khawlsak pah in, ci-in ah khawl awpsak pah hi. Tua ciangin ah, tua danin ah kiho thei nawn lo a hong om lianteh lei lamate zong buai in ah, tua laitakin ah Israel lama a kumpipa Lai Siangtho sim lai pen laikhak khat hong khak in ah, i vanleng pen hong kiguksak hi, ana in hong kilaksak hi ci diam maw, hong kiguksak hi ci ni maw, hijack ci ziau in ah amau bel in ah, tua ciangin ah Israel kumpipa zong, galkap makaipipa, Israel galkap makaipipa leinuai thukpi taka om pen hong ho pah hi. Hih tengah pen amau pen nisimin a nai 24 zum ngak om den uh hi. A vai teng gen hi. Amah pen tuma in ah vanleng hih dan khawnga a kiguk ciangin ah a va la kikte mate, tuate lamah a siam mahmah makai khat ahi hi. Tua ciangin ah amau zong galkapte kizasak pah in ah, tuma i hih danin ah hih ding hiang, vanleng hih teng tuk ciangin ah bawh lian ding hiang ci-in ah, sisin khat gel gai in ah tua danin ah vaihawm uh hi. Vanleng sungah na omsa uh hi. A makaite un bel ahih leh koi teng vanleng tung ta cih et loh buang pen a dang a hih ding om tuan lo hi. Delh ni khe tawh cih lah hi thei lo maw. Tua ciangin ah vanleng sunga migilote na na khauh semsem lai maw. A mit hah mahmah uh zong a kimu lo dinga mitman bulh. Tua ciangin ah na matpongte nu le na gam mi hihna uh thei nuam ung. Tua ahih manin ah tua teng khak un, ci-in ah gen in ah khauh pau giapgiap peuhmah uh hi. Kinawh meng, manlang, ci ziahziah ta, awng ziahziah ta. Tua ciangin ah Israel lama a makai panmun lente zong na na om uh ahih manin ah, tua a lailak le pen thah ding hi lian ta ahih ciangin ah, koi cih leng hoih ding cih ngaihsut kawmkawm in ah, kam sungah khai ni, khaizan ni, ne ni, ci-in ah tua a lai uh pen a kam vung khai giapgiap ta uh hi. Lim khol lo ding ve maw. Tua a khaizan khit uh ciangin ah, tua i muh danin ah tui bung sung khat ah, chui bung sung khat ah koih kha kik uh hi. Tua ciangin ah vanleng hawlte in ah i vanleng pen i pai nading lam a pai nawn lo hi. ci-in ah hong thei ta uh hi. Tua hi damiah pongsante, damiahte in ci ni maw, migilote in ah a utna lam vuah paipih ta uh maw. Tua mun pen Israel-te in ah thu a neih vet lohna gam lamah hong paipih ta uh hi. Libya hong kum uh hi. Tua Libya pen Libya-te gamah khawl in ah datsi hong thunsak in ci-in ah ngen uh hi. Tua ciangin ah khua lum luai manin ah, a tunga tuangte pen a khua ul tak ngekngek hi, khua lum luai ta maw. Tua ciangin ah khatnu in bel ken naupa ing ci-in ah gen in ah, tua ciangin ah tua pen kumsak hi. Tua ciangin amau pen lengkhia kik uh hi. A mi suahtaksak uh in ah London lam hong zuan in ah, tua pen Israel-te i muh nop penpen hong hi pah hi. Hoihtakin ah a dot uh ciangin ah tua numei in ah Palestinian-te hi tel mahmah ing ci-in ah hong gen ta hi. Tua ciangin ah thohlanzite in ah hih dan melpua in ah ci-in ah man khat khit khat in ah laihlai in ah a upmawh teng uh bawl kawikawi in ah a etsak ciangin ah tua numeinu in hih nu hi e cih pen a muh teng gen pah lian hi. Tua ciangin ah thohlanzite in thei ta, a yang koi lamah kum ding cih pen thei lo uh hi. Lei lampang panin ah a kankan uh hangin ah koi lam zuan ding cih pen amau zong thei tuan lo. A vanleng hawlte la kiho thei lo, a tapongte la ho thei lo. Koi cih ding cih tawh Israel-te pen buai mahmah, a mite uh a sihmang ding dah cih taka do maw. Bang cih ding hiam, koi danin vaihawm ding hiam cih pen a lungsim buai cih taka buai. Israel zong thei tuan lo, nang le ken zong thei tuan lo. Tua ahih manin ah a ban en suk kik ni aw leh. Tua ciangin ah zingsang hong tung kik in ah, amau in ah bang ci hiam cih leh, Israel lamte in ah i vanleng pen tua danin ah ki-hijack hi, kigu hi, kisuam hi ci-in ah hong gen takteh, tua vanleng a tuang a nu a pa a sang a gamte uh pen dah cih takin ah hong dah pah hi maw. Hong patau mahmah uh hi. Libya panin ah a paikhak khit uh nai 14 khit ciangin ah vanleng hong kum kik leuleu in ah, zingsang ni hong suak in ah, galkap khong na ding khepkhap geu in ah, thau tawh na na kiging mahmah uh hi. Tua tak ciangin ah hih a mi tuangte khahkhia in ah pawlkhat, pawlkhat kumsak in ah mun khat ah khumkhawm uh hi ci. Tua pen gam neuno khat ah kumsak uh hi. Hih mun pen a suamte in ah a mun pen a teelsa dimdiam uh khat na hih tuak hi. Israel-te i sep theih loh nading maw. Tua ciangin ah hih gam ah pen galkap thuneihna khauh mahmah a neih laitak uh na hi citciat hi. Tua ciangin ah thuthak kaikhawmte airport ang pai in ah, tua ciangin ah a tunga vanleng tunga tuang mipite in ah hong honkhia dingte hi tai ve maw ci-in ah nuam in ah khut na beng diamdiam uh hi. A hiangin amau ngaihsut dan na hih tuak pha lo hi. Ahi zongin ah hih galkap le Israel lamte pen 1972 kum kim in ah a na kigal neih na hi kha, na hi citciat hi. Israel le a galkapte pen lungmang in ah, mangbang in ah a om laitak un ah, Israel galkap a lama a makaipa uh pen kamphatna tawh hih dan vai nengneng khawng pen a sinsa tampi tak na om ahih manin ah thu deih takin hong ngaihsun in ah, thu hong kankan le a nuamhuai mahmah thu khat hong ngaihsun kha hi. Tua ciangin ah tua mitangte a koihkhopna uh, tua inn pen tuma pekin ah tua inn lamna ah amah na na kihel kha ngei hi citciat hi. tua inn, tai inn pen koi ci dana om a, koite kongkhak om a, koi tenga kongkhak bangzah om a, koite room om a, koite kikoih ding cih pen aman na na thei in ah, tua pen deihtakin ah kantel phot hi. Nipi khuavak zan hong hi in ah, mitangte pen sual tungah kilumsak in gim thei mahmah uh hi. Ni thumna nitak nai 5 kim panin ah